Mae bron yn ddolig, ac am bod yn ddolig, mae angen twrci. A rwy'n sy'n gwybod y cyfan am twrcis ydy Marion Evans. Dych chi'n iawn, Marion? Iawn, ych nawr, ydw. Dych chi wedi bod yn brysur ofnadwy yma, dydych chi? Ydw, ddigon busi, ydw. Dych chi'n modest iawn fan hyn, mae gennych chi nifer o wobrau yma. Esboniwch beth sydd gennym ni yma i gyd i gychwyn. Mae da fi 6 o bethau, a wedi cael carden ar y 6. Ges i gynta am wydd, cynta ail am wyaden. Chwiaden di hwnna? Ie. Gwydd di hwnna? Ie. Twrci di hwn, ynddo? Ie. A beth sydd yn y top? A cywio'n ieir wedi cael cynta am cyw iar o dan 8 pwys a cynta am un dros 8 pwys. Wanwyl. Ie. Clean sweep te bron? Wel, bron, ie. A'r pen campwr fan hyn, wan? Ie, pan campwr ydi mynd i'r Twrci. Twrci Mr Stephen Colborn. A chitha wedi cael y gil wobr? Ydw. Felly beth sy'n neud y Twrci perffaith te? Dyna ni'n edrych ar rhain wan, pam bod hwnna wedi ennill? O, mae dipyn o gig, lot o gig, frest rown yna, a'r haban yn y canol yn dangos bod yna lot o gig yna fe. Cig gwyn sydd ar Twrci, cig brown sydd ar gwydd. O, be am y wyaden? Cig brown. O, reit. A cywio'n ieir, a cig gwyn. Codi awydd bwyd ar y wyn, ydy o? O, di. A dych chi'n bridio hyn i gyd adre wedyn? Ydw, fi'n cael nhw fewn yn ddwrnod oed. O, wela i. A wedyn pesgyn nhw lan erbyn y Nadolig. A byddwch chi'n brysur wan am ryw fus te, yn cael paratoi. Na byddwch chi'n gwneud bob dydd, mae'n siŵr? Dim bob dydd, o na ge. A dych chi'n mynd, sy'n mynd gweithio wan, mae hyn yn cael ei gwerthu yma mewn auction? O di, mae nhw'n cael ei gwerthu nes ymlaen prynawn mewn awr y 4 y gloch. Right. A wedyn gobeithio gael pris da. Faint ydych chi'n disgwyl am ben campwr neu cil wobr wan? O, fi'n gobeithio gael 200 pint. 200 pint am wyth? Dewi hefyd? Ie. O ta bres fyd am wyth? Mae fe'n gig special. Dim ond unwaith y flwyddyn geid i gig wyth. Dim ond dolyg. Dim ond i ddolyg? Ie. O, ddigon teg. Dych chi'n bod yn well na fi? Wel, do. Marian, dych chi'n brysur, a dych chi'n fynd yn eich gwaith. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch.